atum a-ove atum ke anuttin abangphutin setame chainong ketheklongle pu abang ke baduta avedet tahai ji me. Athema ilitum aphusar phisar atum penang an ajak keding pensi ilitum sai katiki setame chainong pensi sai chotikilo, hidi hai nangchobailo. Setame nelitum aphusar atum mate nelipo ove atum ke chainong ketheklong cheng ke 1952 pen 54 adak henlo. Latum chainong ketheklongle, chainong ketheklongle pinlang inglong osomar apotsi latum chainong kelang kangtung lapusonsi nangdolo. Neliphu atum chainong namdamlo, achainong anam kadokave ehai achainong anam ke Krephora Aduli. Latum bhari bhari achainong alo hai chobai mekroisi Krephora Aduli nangnamlo. Konat pensi kenam ma pulo tangte Haden arong ahavar anat pensi latum nangnamlo. Ladak rong vanlo. Rong vandet pen labangso a-osomar atum chainong kelangdam kangtung. Chainong kopi ahormu ma, koson ma pu latum chainong aphan kelang loksi irui ne do pu lahai osomar atum. La irui kangthim chainong langdokde tik thuke laba Johnny achainong atum aphansi borturlo kaita. Si arnisi abangke labangso chainong kachechak selet bitu kebon pine ha kachihung mane tip angphun kachingthur. Hala bitu kachihung ke chainong ke ingrengsu titik, labangso kangrengsu kaphere ke katong amat inut oso abangke hem kepachichu along nu jokhong ni do chom along ladak chingthang het. Amat labangso oso aphan tame kesan chetorok roklo pen nelipo atum nangkachethan. Si halabangso osomar atum chainong ketheklong isi chainong aphan kosonsi kopi ahormu ma pu kemanghu meme ason athak non ilitum a-ove atum abangke chelong ketheklong abangke jumpik khangjang lo don atum. Ilitum Karbi akhei hakuku atum abangke keplang asere marat mareng api kepangreng sitame chelong kepangreng atum tame dopik. Neliphu atum sitame chelong pangreng-o. Neliphu atum korte banghini pen latum banghini achelong pen jon 20-30 achelong do. Sitame non ilitum a-ove atum chelong, ilitum Karbi akhei atum konat nat si chelong pangreng kedo ne non ke jumpik khangjang lo. Si labangso chelong aphan sitame mo arnisi penang pen ningkan ko-an lone aphi abangke chelong pu ahormu ta ilitum asomar, ilitum asomar atum abangke kachinine si ake-ong pidopo. Athe non amehang kethek osomar atum ke chelong ketheklong sitame arpiklo. Ilitum Karbi akhei pen chekoi not mate ilitum a-Karbi akhei pen che-close pik chelong sitame Professor Rongbong Terang isi atomoso mate isi alo thui ketok do. Ahom alam pensi ketok. Bon Phuringor Git pu halabangso alo thui along puso, asupo pen aphu latum banghini alangtum achelong Lorok pu labangso chelong alo kangbo kiri atomo mate alam hancha halabangso alo thui along porhilote ilitum theklongji lapen chiniji je ilitum Karbi akhei atum chelong kepangreng tame ahut isi ke chihungpik pu ilitum chini. Sitame non ke monit atum science and technology kachingthurpik pen ajok ilitum Karbi akhei pen chekoi not, ilitum Karbi akhei pen che-close pik ahormu tame itum pen nangchehelodun bom tanglo. Si mo arnisi ke chelong aphan sitame hala nelipo atum le chainong theklongle pinlang, chainong kopison, kopuson ahormu ma pu kelangdam osomar do-an kachibokri ason athak mo arnisi ke chelong rong vang pulote labangso chelong aphan sitame kelang chethor chethorji ma pu ilitum kamatha damji atovar do, nanglitum ta munthi tha. Pini alomso a-video ining mathalet. Mo iphi, mo ilitum asomar, ilitum asu selet, ilitum aso selet arni lapuson vangji pu ining mathalet ajok nanglitum pen ta labangso alamthe nangkacheshare. Si video kecheng pen kejut an sitame nanglangdun apot nanglitum kadokave aphan sitame chorolo. Kaprek apor, kaprek atopic pen le puthot chetong thu-ik lonang, kardom.